Oye, le está agarrando Lano Noé en la subasta. Sí, sí, gana. Es probable que sí sea Noé. No, Noé se gana de menos un ciego día por cada vez. Sí, ese es, ahí trae su casita, mira. Sí, es Noé. Ay, hijo de la mañana, qué buena fogata está esta. Pues usted ya gana, tío. Manocho. Ahí le estamos. Acá de la leña vamos a estar quietos aquí. Hijo de la mañana. ¿Aquí o más, tío? Ay, hijo de la mañana, hombre, está. Imagínate, Luchi, imagínate Alita medio carra. Pero aquí la ventana. ¿Buena Navidad parece? Acércate al lumbre para que vean el tamaño, Isaías. ¡Rápido, rápido!